Tere, mina olen Tõnu Toompark, Adour.ee kinnisvaraanalüütik. Järgnevalt annan kommentaari portaali KV.ee indeksi viimase aja liikumistele. Eesti elamispindade pakkumishindu kajastav KV.ee indeks on juba viimased pool aastat püsinud vägagi napis 1,2 punktises vahemikus, kõikudes 61,3 ja 62,5 punkti vahel. Eilse seisuga näitab KV.ee indeks 61,8 punkti taset, mis on aastatagusest 3,9% allpool. Pakkumiste arv on kahanenud taas alla 20 000 pakkumise. Eilse seisuga oli portaalis kv.ee 19 964 pakkumist, ehk aastatagusest 8. võrra enam. Saabuva euro valguses on palju kõneldud eurost või muudest põhjustest tingitud hinnatõusust, sealhulgas kinnisvarasektoris. Valuutavääringu vahetumine iseenesest ei tohiks olla põhjus, mis kinnisvara hindu tõstab või langetab. Kinnisvaraturul praktiliselt puudub ka instrument, mille alusel hinnata, kas kinnisvara müüjad otsustavad aastavahetuse järel hinda endale soodsamas suunas ümardada või mitte. KV.ee indeks peegeldab pakkumishindu ja seetõttu on tõenäoliselt ainus indikaator, mille alusel aasta alguses saame hinnata, mis kinnisvaraturu pakkumisega tegelikult toimub. Hinna osas siiski võiks prognoosida rahulikku uue aasta algust. Seda põhjusel, et senine poole aasta jooksul praktiliselt samal tasemel püsinud pakkumishindu kajastav KV.ee indeks ei näita, et kinnisvaramüüjatel oleks liiga palju võimalust hindu tõsta. Pigem on tänane pakkumine ja nõudlus tasakaalu lähedal, mida kinnitavad üldiselt stabiilsed indikaatorid muudegi kinnisvaraturgu peegeldavate näitajate puhul. Lähemalt vaata, mis toimub kinnisvaraturul portaalist KV.ee.